Is mise tar Breathnach agus sean Scéal an Snag Breac Ildaite. Láháin, hí Snag Breac snóris. Déag sé na hain Ildaite agus na féidí geala hí hart agus lach sé trúach ó hain. Ní rá ach dahanna leabha ersan, dómh agus bán. Ba bhá leis na bheith go álainn Ildaite freisin. Thugfaí sé ceiste chur na hain agus na féidí eile, Conas a déiteach seis na bheith álainn Ildaite mar a bhí siad san. Thnig sé féileáin le gach da Bhí da gorm, buí, corcra, bándearg, áiriste agus dearg Hui sé ád leis an bhéileáin. Cáhar tusa de geal álainn a ddífar sé de. Ba bhá liomsa a bheith Ildaite freisin. Thosa an féileáin i gairí. Ní féidir leatsa a bheith Ildaite is Snag Breac tú, a dúirt sé. Deitsil sé leis an sin, agus dág sé an Snag Breac ina éanair. Bhí brón Thnig sé meantan gorm an sin, le dahanna deasa geala hí da gorm agus buí Hui sé ád leis an meantan gorm. Cáhar tusa de geal álainn a ddífar sé de. Ba bhá liomsa a bheith Ildaite freisin. Thosa an meantan gorm i gairí. Ní féidir leatsa a bheith Ildaite is Snag Breac tú, a dúirt sé. Deitsil sé leis an sin, agus dág sé an Snag Breac ina éanair. Bhí an bhrón Ina dhíos sin, thnig sé bombóg. Bhí da buí ortha, an da ab leis an Snag Breac. Hui sé ád leis an bombóg. Cábhar tusa de geal álainn a ddífar sé de. Ba bhá liomsa a bheith Ildaite freisin. Thosa an bombóg i gairí. Ní féidir leatsa a bheith Ildaite, a dúirt sí, is Snag Breac tú. Deitsil sí lethe, agus dág sí an Snag Breac ina éanair. Bhí brón an dahain Thugfaí sé gaeilge dtí an tan bhí is críanna san áiris. An talcaháin. Conas is féidir liomsa a bheith geal agus álainn a ddífar sé de. Ba bhá liomsa a bheith Ildaite freisin. Tá tú geal agus álainn freisin? Ach, tá tú difriúil a bhíní an talcaháin thó. Deitsil siad suas go háird san Fechart hain anois, a dúirt an talcaháin. Tá tú Ildaite agus go hálainn freisin. Nuair a bhí an ghrian ag tainneamh an Snag Breac, bhí sé Ildaite. Bhí da glas, gorm agus corcra Déag sé hain agus tháinig sé na dahanna go léir. Bhí íonna Bhí sé Ildaite agus bhí sé go hálainn. Bhí sé cho Ildaite agus go hálainn céine leis an bhéileáin, leis an meantan gorm agus leis an mombóg. Bhí dahanna nóir thug sé faoi deara riamh ribhe sin. Má bhuíochas leata chara, a dúirt an Snag Breac leis an olcaháin. Agus deitsil sé bhaile. Bhí gleondar an dahain Thig sé anois. Bhí sé álainn agus Ildaite freisin.